Чӑваш Енре пӗлтӗр ҫул ҫинче 2000 ытла авари пулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан унӑн шучӗ 14% ӳснӗ. Ҫак сӑлтава пула пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлакансен йышӗ те пысӑкланнӑ. 265 ҫын вилнӗ. 2651 ҫын аманнӑ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республикӑри ҫул-йӗр ҫинче кашни ҫулах ҫӗр-ҫӗр ҫын вилет. Аварисен пысӑк пайӗ руль умне ӳсӗрле ларнипе, ҫул ҫинчех телефонпа калаҫнипе, тимлӗхе ҫухатнипе пулать. Хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнманни, ачана ятарлӑ креслӑна лартманни, ҫанталӑк условийӗсем те инкек патне илсе ҫитереҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫул-йӗр йӗркисене пӑсакансене пысӑк штрафсем тӳлеттереҫҫӗ. Анчах аварисен шучӗ пурпӗрех чакмасть. Чи хӑрушши ҫул ҫине ачасем виҫӗм ҫулхинчен тӑтӑшрах аманни. Пӗлтӗр ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ 251 авари пулнӑ. Вӗсенче сакӑр ача вилнӗ, 277-шӗ аманнӑ. Ӳсӗрле руль умне ларни те пӑшӑрхантарать. Эрех ӗҫсе ҫула тухнӑшӑн тата медицина тӗрӗслевне кайма килӗшменшӗн 7000 ытла водителе тытса чарнӑ. 2012 ҫулта ноябрь уйӑхӗнче 18 участник дорожный пешеходсем пирӗн ҫул ҫинче ҫакӑн айӑппа ӗнтӗ вилчӗҫ. Ӑна та пӑхӑнтарас килет. Ҫанталӑкӗ те самӑр пулчӗ ӗнтӗ, юр ҫумӑр ӳснӗ. Ҫак инкек сухатсене сыхланса пулма хӑйсенчен вӗсен килет. Хусамӑр пӑхатӑр федеральный трасса ҫинче, республиканский трасса ҫинче интенсивное движение питӗ пысӑк. Освещаемость пешеходный переходсенче сахалрах. Ҫак инкексене те палӑрттарса пӗлтӗрхи самантсене ман та йышӑнтарас килет. Автотранспорт шучӗ ҫулсерен ӳсни те ҫул ҫинче чӑрмав кӳрет. Сӑмах май, иртнӗ ҫул республика 14 000 ытла ҫӗнӗ машинӑпа пуянланнӑ. Ҫапла майпа Чӑваш Енре халӗ 25 000 ытла тимӗр лаша. Вӗсенчен пысӑк пайӗ тӗп хулара. Унсӑр пуҫне газельсем йышланса кайни те авари шутне ӳстерет. Тупӑш ытларах илес тесе водительсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ, кирлинчен ытларах ҫын лартаҫҫӗ. Аварисен тепӗр сӑлтавӗ ҫамрӑксен ҫӑмӑлттайлӑхӗ. Уйрӑмах ик-виҫӗ уйӑх каялла права илнисем асӑрханмасӑр ҫӳреҫҫӗ. Ҫынсем харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗренмесӗр инкексен шучӗ чакасса шанма хӗн теҫҫӗ инспекторсем. Чӑн та, айӑплисене явап тыттараҫҫӗ вӗсем, анчах ку ҫителӗксӗр. Отдельное распоряженисемпе эпир операци производительсем ирттеретпӗр. Хулара анчах мар, хамӑр республикӑра та служба гаисемпе анчах мар, ытти службӑсемпе, участковӑйсемпе, патрульный служба, охрана службисемпе ҫак мероприятисене хушӑннипе пирӗн республикӑра пин ҫурӑ ытла водительсене нумайрах эпир тытнӑ, ҫавсене вӗсене лишат тунӑ. 11 случайӗнче вилнисенчен те ҫавна та пӗлтерес килет. Первый кварталта 2000 пӗлтӗрӗнте 2012 ҫулта аварисем пулнӑ май ӗнтӗ 64% нумайрахчӗ. Юлашки кварталӗнче ҫак снижение аварийностисем пирӗн ҫак лайӑх ӗҫленисемпе пур ӗнтӗ. Ларура кӑҫалхи тӗллевсене те палӑртрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра фотофиксаци хатӗрӗсен шутне ӳстерӗҫ. Вӗсене тӗп хулара та, федераци трасси ҫинче те вырнаҫтарӗҫ. Автомат мелӗпе ӗҫлекен фотофиксаци приборӗсем йӗркене пӑсакан водительсене ҫӑмӑллӑнах тупса палӑртӗҫ. Кӑҫал изменение законодательствӑсем те пур ӗнтӗ. В основном вӑл штрафсем пысӑклатнисем. Анчах та ҫак штраф пысӑклатнисенче участник дорожнисенчен ытларах хӑсам ҫакланмасӑр хӑрамасть ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та асӑрхаттарас килет. Яланах вӑл хӑйӗн водительсен айӑпӗсем пур. Человеческий фактор тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫак сене асӑрхаттарса ҫавӑнпа пӗрле ытти службӑсемпе, средства массовой информацисемпе пӗрле ӗҫлесе пирӗн положительный результатсем пулаҫҫӗ. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук тенӗ авалтан чӑваш. Инкеке лексен ҫеҫ кулянса ӳкни ниме те пӗлтермест. Ҫавӑнпа ҫул-йӗр ҫинчи водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те тимлӗх ҫинчен манмалла мар. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.